Una risueña celebración. A giggly celebration. Una risueña celebración. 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 Los tranquilos y agradables paseos junto al mar. The quiet and pleasant walks by the sea. Los tranquilos y agradables paseos junto al mar. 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 Una desacertada vivencia nocturna. An unfortunate nocturnal experience. Una desacertada vivencia nocturna. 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 No solo sus esperanzas se habían frustrado. Not only had his hopes been dashed. Not only had his hopes been dashed. Not only had his hopes been dashed. No solo sus esperanzas se habían frustrado. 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 Los alegres momentos de su juventud. The happy moments of his youth. Los alegres momentos de su juventud. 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 Contemplar afanarse en el diario quehacer. To contemplate toiling in the daily chore. To contemplate toiling in the daily chore. To contemplate toiling in the daily chore. Contemplar afanarse en el diario quehacer. Contemplar afanarse en el diario quehacer. Contemplar afanarse en el diario quehacer.
Contemplar afanarse en el diario que hacer. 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 Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. An illness with an easy cure, women, wine, and money to spend. An illness with an easy cure, women, wine, and money to spend. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Un mal con fácil cura mujeres, vino y dinero para gastar. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. That wasting every day living without thinking about a tomorrow. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. Ese malgastar cada día viviendo sin pensar en un mañana. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. The certainty of the impossibility of a meeting was a relief. The certainty of the impossibility of a meeting was a relief. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. La certeza de la imposibilidad de un encuentro suponía un alivio. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. They were nothing more than meaningless turns, shortcuts, and twists and turns. They were nothing more than meaningless turns, shortcuts, and twists and turns. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido.
No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. No eran más que giros, atajos y vericuetos sin sentido. Ocupa la mente sin avance ni razón. Occupies the mind without progress or reason. Ocupa la mente sin avance ni razón. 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 Ensimismado en sus pensamientos. Lost in his thoughts. Ensimismado en sus pensamientos. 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 Los sermones no acababan de calar en él. The sermons just didn't sink in. Los sermones no acababan de calar en él. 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 Provocaron una sonrisa en él. Brought a smile to him. Provocaron una sonrisa en él. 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 De ojos perturbadores, voz seductora y lujurioso cuerpo. With disturbing eyes, seductive voice and lustful body. De ojos perturbadores, voz seductora y lujurioso cuerpo. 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 De ojos perturbadores, voz seductora y lujurioso cuerpo.
De ojos perturbadores, voz seductora y lujurioso cuerpo. De ojos perturbadores, voz seductora y lujurioso cuerpo. De ojos perturbadores, voz seductora y lujurioso cuerpo. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. To take the pleasure where it is, ignoring the rest, without thinking about consequences, without ties hindrance, without thinking twice. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. Acoger el placer donde se encuentra, ignorando el resto, sin pensar en consecuencias, sin ataduras, sin pensarlo dos veces. No era lo que cualquiera pudiera entender. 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 Cercenar su vida tal y como la conocía. To cut short his life as he knew it. Cercenar su vida tal y como la conocía. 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 Cercenar su vida tal y como la conocía.